Huntu nos ta aportá pa nos tambe kombatí Covid 19. Ban pa bai! Pasó dje forma ki One Flavors tambe a aportá pa nos kombatí Covid 19 pa huntu shonnan nos kombatí Covid 19. Nos tin un aña sin topa bosnan, nos tin hopi gana di mira bosnan i nos sa ku bosnan tambe tin gana di topa nos. Kuida bo mes, pasobra kuidando bo mes bo ta kuida bo próhimo. Take care. Manda laira wòrta zona dushi. Siadeko Flavors. De. Den e bakuna tin mRNA. Esaki ta un resèpt genétiko pa instruí bo sèlnan kon pa protegé bo si bo haña vírùs. Pues e ta prepará bo sistema inmunológiko di tal forma ku esaki por aktua mesora si bo wòrdu infektá. Stal di traha dam pa warda awa. No tin vírùs òf parti di e vírùs den e bakuna. E bakuna no por pone e tèst sali positivo. Nos no sa ainda. Lokual sí nos sa ta ku paso mRNA, e ingrediente prinsipal di e bakuna ta kai fo'i otro dentro di ocho ora. Pues ta kasi imposibel pa e duna efektonan negativo despues di algun luna òf aña. Pa lokual ta trata e otro ingredientenan den e bakuna, nos ta usando nan diariamente pa años kaba den produktonan di tur dia. Nos sa ku esakinan tampoko tin efekto sekundario a largo plaso. Aunke kome i biba salú ta importante i lo duna bo un mihó chèns pa bringa kualke enfermedat, esaki no ta sufisiente pa protehá bo di wòrdu infektá ku e vírùs di Covid 19. Meskos ku un seatbelt no ta garantia pa no haña un aksidente di outo. Nos ta mirando rònt mundu hende hóben di salú bira hopi malu i asta fayesé. P'esei ta importante pa bakuná pa duna bo mes e proteshon nesesario. Bon bini na nos seshon Bibando den cual awe nos ta bay para ketu na algun preguntanan cu tin den nos comunidad, preguntanan cu a drenta via di e Facebook di gobierno y naturalmente nos ke informa pueblo di Corsou, nos ke contesta tur e preguntanan aki, aclara tur duda cu por tin y p'esey hunto cu mi mi tin aki nos expertonan, mi tin Professor Ashley Duits hunto cu mi, bon bini, mi tin tambe Dòkter Jerry Semper y tambe mi tin Dòkter Shamiro Jacobino tambe huntu ku nos pa asina kontestá tur posibel pregunta ku bo por tin. Mi ta kuminsá mesora na ku e promé pregunta. E no mester ta spesífiko riba ningun tema, pero si bo tin un kualke pregunta, simplemente djis manda esaki i nos lo puntra nos ekspertonan. Ta puntra si bo ta sufri di sanger abou, si bo por tuma. e bakuna? Dòkter Jerry Semper. Tin diferente motibu pa tin sanger abou, lokual sanger abou hopi be ta kondusí na dje ta ku bo kapasidat di karga oksígeno ta baha. Esei ta unu. Covid, e enfermedat di Covid ta baha primordialmente bo kapasidat di karga oksígeno tambe. Lokual e bakuna ta hasi ta traha riba bo sèlnan blanku, bo sistema imunológiko, pa protegé bo pa bo no bira malu. Pues netamente e hendenan ei nos ke mira promé pará den rei mes pa nan haña e protekshon pa nan por prepará nan mes pa si nan haña e vírus. E siguiente pregunta, si un hende ta alérgiko pa antibiótika, nan por bakuná? Professor Sí, no. Rashida? No tin niun motibu pa bo no bakuná si bo ta alérgiko kontra antibiótika. Bo por bakuná libremente. Pues lo bo no tin un reakshon alérgiko kontra e bakuna? No. Oké. Bo kier añadi algo? Sí, no. E ta importante pa comprende con alergia ta traha, hopi cortico. Loke mi a bisa semper, si bo ta alergis na pinda, no ta nifica cu bo no por bebe lechi. Pues, si bo ta alergico na antibiotica, anto no tin antibiotica den e bacuna, no nes, dus ta safe pa tuma e bacuna ey. Ok. Otro pregunta, si mi ta full bakuná, mi mester hasi e PCR test tòg ora di biaha, ora bai i bini bèk? I si mi sali positivo, kiko ta e prosedura? Mi mester bai kuarentena? I si ta sí, dikon? Si mi ta bakuná kompleto, esta full, anto mi no ta un risiko ni pa mi ni pa otro hende? Bon, laga nos kuminsá di bisa ku Dòkter Gerstenbluth a kaba i bai. Ta eigenlijk ta henter e prosedura, pero laga nos bai bèk. Ora bo wòrdu bakuná, es desir ku bo ta protehá. Si bo wòrdu bakuná i bo a tèst positivo, ta un dje gevalnan ku por ta asina ku bo a haña un infekshon tòg. Anto ora bo haña un infekshon tòg, nos ta papiando di un persentahe hopi abou, esei ta nifiká ku bo tin ku pasa den e proseso atrobe manera tur hende ku a wòrdu infektá. No ta solamente di biahamentu, pero tambe den e kuadro ku laga nos bisa di karantena ku tur e kosnan, es desir, si, esei ta konta pasobra nos no tin ku lubida, bo a wòrdu bakuná, awor e kuadro, e pregunta ta si bo ta protehá. Si bo a wòrdu bakuná, anto bo no a warda e dos simannan pa e bakuna kuminsá traha, bo por wòrdu infektá, anto e proseso ta di un hende infektá. Mi ta kere ta bon tambe pa splika un tiki tambe riba e ultimo parti di e pregunta ku ta bisa si e no ta niun risiko ni p'e mes ni pa otro hende. E ta e ta un risiko pa e mes i pa otro hende, manera e ta bisa si e ta ful bakuná? Na momento ku bo no ta protehá, es desir, ni maske bo bakuná i bo bira malu, bo riesgo di kontaminá un hende, otro hende, T'ei, ounke por ta asina ku e ta un tiki ménos, pero bo ta konsiderá un hende asina tambe ku e por infektá un otro hende. Ok. Otro pregunta, si ami ta full bakuná i mi pareha a wòrdu infektá i mi ta biba den kas kuné, ami ku si a bakuná mester bai tòg den kuarentena òf mi ta ok? Lokual nos sa di bakunashon ta lo siguiente, En ta konta pa pareha den kas so. Si bo ta bakuná anto bo ta den serkania di hende ku no ta bakuná i a infektá, e chèns pa abo bira malu ta hopi chikitu i e chèns pa bo transmití e vírùs aun ta mas chikitu. Pues den un kaso spesífiko asin'akí, promé mi rospondé Comprende cu tur cos ta nobo. Dus segun nos ta mirando e casonan aki nos ta ban traduci nan den maneho, pero locual ta sigur ta cu nos sa cu un hende cu ta vacuna no ta transmiti e virus, dus e chance ta bay ta hopi chikito pa mester tene bo na cas. Hecho ta cu tanten e cifranan, e datanan cientifico no ta na gran escala conoci, pasobra un caso asina ta hopi excepcional, nos ta ban traducié den maneho. Dus pa awor aki sigui loke GGD ta bisa, loke Departamento di Epidemiologia ta bisa, pero on the long run bo ta bay mira cu e hende cu ta vacuna ta hopi mas liber pa sigui cu su bida normal. Ok, siguiente pregunta. Ta wòrdu bisa ku e bakuna ta hasi hende hòmber potente par di dia. Hopi ta papia kos ei. Ta na altura di esaki i dikon e tin e wèrking ei? Ta kere nan ke sa si ta bèrdat. E bakuna. Ta desaroyá pa aktivá bo sistema inmunológiko pa e por krea, pa e wòrdu di train pa ora bo enkontrá un infekshon ku e vírus, bo ta protehá kontra e infekshon kontra di e vírus. E bakuna no ta traha riba bo sistema ku ta regulá impotensia òf potenshon, no tin niun indikashon ku esaki ta e kaso. Tin hendenan ku a kuminsá plama e notisia aki pa medio ku ora bo wak e sekuensia di e spike eiwit ku tin algun aminozuur ku ta aparesido na un di e eiwitnan ku ta regulá e parti di potensia. Anto a base di esei a kuminsá plama e notisia ku e bakuna lo por afektá hendenan su impotensia. Anto esaki sigur no ta e kaso pasobra e anke ku tin un similar, e similar ta hopi chikitu ku e no tin niun manera ku e bakuna lo por bai influenshá esaki. Ku otro palabra, e no ta afektá e potensia seksual di un hende hòmber ni den forma negativo ni positivo. Korekto. Pa e ta kla i duidelijk. Ok, mas pregunta. Kon ta registrá e motibu ku un hende fayesé di e bakuna? Ripití e pregunta, mi ntendé. E pregunta ta bisa, kon ta registrá e motibu ku un hende fayesé di e bakuna? Sí, WHO a duna guia klarito kon ta registrá esaki. Mi sa di unda e pregunta ta bini, pasobra tin papiá den públiko ku si bo tin covid, bo haña un aksidente di outo fayesé, ta di covid bo a fayesé. Esaki a sali di e grupo ku ta bisa e kantidat di mortonan ta eksagerá. Laga nos dal un stap bèk patras. Akinan tin sinta huntu mas ku 60 aña di eksperensha den trabounan klíniko, anto nunka nos no a mira un intensive care yen, ni ami, ni professor Duits, manera nos ta den asin'aki. Dus tin reglanan hopi estrikto kon ta determiná di kiko bo a fayesé. Opviamente, si bo a haña un aksidente di outo, anto bo tin covid, no ta di covid bo a fayesé. Pa mi splik'é ampliamente awaki, e ta bira un historia demasiado largu, pero e reglanan ta espesialmente pone en place pa nos no eksagerá e sifranan i tampoko no menshoná nan di ménos. Ya. No, e ta bon ku a splika esei pasobra pa a klarifiká tur duda ku so tin hende tin ta pensa ku kisas tin algun mortonan ku kisas no tabata debí na covid pero ta ponele ariba covid i ta hasi e sifranan naturalmente mas haltu pasobra e ta influenshá esaki. Ok, siguiente pregunta. Personanan ku a wòrdu infektá i no a haña ningun bakuna, kiko boso ta konsehá i despues di ki temporada? Mester ripití e pregunta? Personanan ku a wòrdu infektá i no a haña ningun bakuna, kiko boso ta konsehá i despues di ki temporada? Mi ta kere leke bisa kiko boso ta konsehá pa entorno di bakuna i ki temporada. Sí. Despues ku a wòrdu infektá. Sí, investigashonnan ta mustra ku e momento safe pa bakuná despues ku bo PCR test a sali positivo ta 28 dia òf mas despues di e fecha ei, basta bo no tin síntoma. Lokual nos ta splika tambe, si bo tin síntoma, warda un ratu pasobra tin algun motibu. Unu, nos no ke pa bo bin ku síntoma i posiblemente pega otro hendenan ku teinan, pero mas importante ku esei ta pa bo mes seguridat. Kímikamente ku esei, imaginá bo bo tin kentura, bo ta bini, bo ta tuma e bakuna, anto anochi bo ta haña kentura, anto bo tin ku yama un dòkter. E dòkter imposibelmente por sa e kentura ei ta bini di bo grip òf covid òf whatever bo tabata tin promé, òf ku ta di nos bakuna. Pues bini sin síntoma 28 dia òf mas despues di bo tèst ku a sali positivo. Pregunta ta regardá por ta tambe van mi a haña i mi tin ku bakuná? E kontesta ta sí. Na momento ku bo a haña covid, despues di un temporada, manera dòkter Semper a splika, bo mester bin tuma bo bakuna, pero e ora bo no ta haña dos di Moderna, bo ta haña un so pasobra topa e virus un bia kaba, pero nos ke pa bo bakuná sí. Okay. Mi por, mi, mi ke elaborá riba esei, korekto. Sientífikamente ta nesesario pa bo haña unu, pero RIVM djaweps ka pasa a saka un konseho nobo. Te ku djaweps, te ku djabièrnè ainda nos tabata bisa tende bo ta bo ta haña unu so. RIVM ta konsehá aworakí es ku ke tuma su di dos tòg, tin mag di pidi p'e i nos mag dun'é. Tin un motibu hopi prinsipal pa esaki. E motibu médiko ta nos sa awo ku si bo haña covid, haña unu i dos bakuna e no tin nada malu, efekto negativo pa bo salú, pero bo tin un grupo grandi ku ta bisa tende, aunke e pasport ku bosan ta duna mi di bakunashon no ta un dokumento ofishal, mi ta sinti mi mas trankil si mi tin dos sticker ku dos firma, pues awor aki e kliente ta den posishon di skohe medikamente un Optional dos. Ok, perdon. Un hende ku wòrdu infektá, e persona aki e antikuerponan ta sufisiente? No, nan no ta sufisiente. Nos sa den estudionan ku a sali awor aki ku e chèns pa bo wòrdu reinfektá ta mas haltu ku na momento ku bo wòrdu bakuná. I e kantidat di defensa ku bo tin di bo kurpa, es desir, no solamente e antikuerposnan, pero e selulanan blanku ku tin ku yuda bo defendé, e nivel no ta e nivel optimal ku bo ta yega kuné na momento ku bo tin un bakunashon kompleto. Mi mi ke pidi Professor Duis eliberá riba e parti di waning antibodies ku m'a menshoná awe. Mi ta kere ta lo esei bo ta papiando di dje tambe, right? Ora bo. No, ta dos kos tin. Ke men ora bo bai wak e nivel ku bo antikuerposnan ta yega na momento ku bo wòrdu infektá ta un sierto nivel. Ora bo bakuná un hende kompletamente e nivel ei ta eigentlik kasi dòbel. Ke men na momento ku bo wòrdu infektá ta mei kaminda bo ta. Bo ke un un shòt di bakuna pa bo yeg'é na e nivel mas haltu posibel. Anto esei ta na bo un protekshon kompleto. Si nos wak e sifranan di por ehèmpel Dinamarka di mas ku kuater mion hende, bo ta mira ku e nivelnan ei ta mas abou. Nan ta na bo un sierto grado di protekshon, pero e ta komparabel ku un promé shòt di, laga nos bisa, Moderna, si bo no a wòrdu infektá. Ke men bo ke un nivel di protekshon mas haltu ainda. Si loke ku mi kier a agregá ku esei en bèrdat si bo haña un infekshon kaba ta kompará ku bo haña un shòt so, so bo protekshon no ta sufisiente, e kantidat di antikuerpo ku bo kurpa ta desaroyá no ta sufisiente pa bo protehá bo kompleto. E efektividat ta subi ora bo haña bo di dos shòt òf den e kaso bo a wòrdu infektá un bia kaba ku bo haña bo shòt despues di esei. Esei ta unu, e ta hisa bo nivel di antikuerpo. Anto tambe tin diferente estudio ku resientemente a wòrdu publiká ku ta duna indikashon tambe ku e hendenan ku a wòrdu bakuná nan cross protective, dus e antikuerponan ku nan ta desaroyá no ta protehá kontra e esun stam di e vírus ku e bakuna wòrdu desaroyá p'e so. Bo ta mira ku na nivel di protekshon kontra di e variantnan sur amerikano òf e variant britániko ku e variant di Sur Afrika tambe ta mas haltu ainda kompará ku hende ku a wòrdu infekshoná so. Dus esei tambe ta un motibu pa si akaso bo a wòrdu infekshoná pa tòg bo tuma bo di dos antikuer bo di dos shòt. Ok, masha masha danki. Nos ta kontinuá ku mas pregunta. Ta puntra Dikon e hendenan no ta tumando e di dos bakuna i kiko ta e konsekuensia di no hasi esaki? Mi sa tin un indikashon ku personanan no ta tumando di dos bakuna? No, bo pregunta ta bisa dikon hendenan no ta tumando di dos bakuna? Korekto. No tin niun indikashon ku hendenan no ta tumando di dos bakuna, hendenan ta biniendo normal Pa tuma nan di dos bakuna, anto nos ta, manera e merikano ta bisa, nos ta right on track, orguyoso di nos hendenan, dus esei no ta e kaso. Por ta bo ta referí na lokual a sali na Merka den e dianan aki, kaminda nan ta riparando ku nan no ta hañando e di dos, pero esei no ta konta na Kòrsou. Pero na momento ku bo no duma bo di dos shòt, bo ta ménos protegí i bo komunidat ta ménos protegí tambe. Ke men tur riesgo bo ta kore einan. So ta bon pa kontestá e parti aklará dus ku si no tuma e di dos bakuna, Ki ta e konsekuenshanan di esaki? Sí, paso den nos programa di bakunashon nos por mira e kandidatnan ku tin ku bini di dos bia, nos sa ken nan ta, kuantu nan ta pa dia, anto e kandidatnan di no shows ta minimal, hopi bende nei ta bèl kambia nan fecha, nos no tin e problema ei na Kòrsou, danki Dios. Ok, bo kier a reakshoná? Ok. Si mi tuma radioactief jodium dos bia, mi por bakuná trankil? Si, no tin ningun kontraindikashon pa un vakuna, un hende ku ta dando jodium radioaktivo. E úniko kos ta, e tin ku check ku, laga nos bisa, e radioterapeuta, pa e mes ku su radiashon no ta un riesgo pa e hendenan na e momento ei den e team di vakunashon. Ta esei e tin ku tene konsiderashon kuné, pero no tin nada otro kontra e mes vakuna. Ok. Aproximadamente kuantu hende mas falta pa vakuná pa nos yega 85%? Sí, laga nos kon e 85% ta un number ku nos ta papia hopi di dje. Herd immunity ta riba bo poblashon kompleto. Ken ta determiná kiko ta herd immunity? WHO. WHO ta determiná pa kada vírus kiko ta herd immunity. WHO no a determiná ainda pa Kòrsou i mundu riba SARS-CoV-2, e vírus aki, kiko ta herd immunity. E number di 85% den mundu sientífiko no sa ku ta un number hopi safe i seka di lokual WHO lo menshoná. Nos por i mag bakuná awor aki 18 aña bai ariba, ku ta 125.000 hende. Di e 125.000 nan ei, nos mañan nos ta pasa 70.000, anto tin mas ku 75.000 a inskribí. Pues un tiki hoofdrekenen asina aki ta yuda mi ku 85% nos ta banda di 105.000, si nos 75.000, pues mas o ménos falta 30.000 hende pa nos yega e herd immunity 85% di e grupo ku nos mag vakuná ku ta 18 bai ariba. Naturalmente tin investigashon andando den tur kompanianan riba edatnan 18 aña bai abou, pero di e grupo ku nos ta bezig kuné 85%, 30.000 hende mas mester inskribí pa nos yega e sifra ei. Kon importante esaki ta? Bon, ta importante pasobra na sierto momento bo ke stop, bo ke bai back na un nivel òf un normal mas trankil, kaminda nos por kuminsá relahá tur medidanan òf un parti di medidanan ku nos tin. Pa nos no ta kore riesgo ku nos tin brotenan ta sali atrobe i despues di un tempu nos tin ku bolbe bai back na tur lokual nos tin ku hasi. Ke men e herd immunity, e kapasidat ku nos tin komo komunidat ta sumamente importante pa mas tur hende trata di vakuná nan mes pa nos por yega na mas lihé posibel. Ok. Por mi ke bisa, asina por ta un manera simpel pa hende pa komprondé ku herd immunity ta. Ban bisa ku tin un mondi, e mondi ta bèrdè bèrdè, òf e mondi ta, ban bisa e palunan ta seku, e chèns pa mondi kompleto pega na kandela ta grandi. Anto, kiko ta sosodé ora bo tin herd immunity? Bo ke yega un nivel ku bo ta limitá ku e kandela por verspreid lihé di un palu pa otro. Dus, mas tantu hende bo vakuná, mas tantu hende ta protehá pa stroba ku e vírùs por verspreid di un bai otro mas lihé. Anto, e nivel ta dependé tambe di Mike? kon e vírùs por verspreid su mes. Dus, un vírùs ku por verspreid mas lihé, tambe ta nifiká ku ora bo mester tin un nivel di herd immunity mas altu Dispensa, ainda. Shamir, bo ta pone e mic mas serka di bo boka, si, danki. Dus un vírùs ku ta verspreid mas lihé, ban bisa ku e mutashonnan ku ta bezig desaroyá, bo por haña tambe ku e nivel di herd immunity mester bira mas altu ainda, pa asina por yuda stroba ku e vírùs por verspreid di un pa otro mas lihé. Si, Dr. Dus, Semper? Dus kolega, loke bo ta purba e metafora, e analogia, bo ke pa tin mas tantu palu bèrdè, menos palu seku. Korekto. E palu seku ta pega mas tantu, anto vakuna ta hasi palunan mas bèrdè, mas tantu bèrdè, menos lihé kandela ta plama. Korekto. Ok. Danki pa e splikashon i aklarashon riba esaki. Tin mas pregunta, ta bisa, awe mainta, Dr. Semper a bisa ku no tin nada ku por traha antistoffen den nos kurpa, ku solamente e vakuna, òf si bo haña e vírùs. Di ki manera esaki ta sierto? Esaki ta bèrdat, ta puntra? Si, na promé lugá ta bèrdat, pasobra m'a bis'é. Even joke. No. Pa bo haña antikuerpo den bo kurpa pa kualke vírùs òf kualke bakteria, no esaki so, bo mester topa ku e vírùs òf bakteria ei, òf bo mester topa ku su vakuna. E informashon, e resèpt pa e sistema imunológiko. Ta bin dos manera so. Of di e virus so, of di e vacuna. Anto ora bo por traha anticuerpo. E pensamento y e pregunta ta bini, y hopi hende bisa mi, tende, si mi come salud, bebe bon, train hopi, mi por haña anticuerpo natural contra COVID? E contesta ta no. Esey n'ta kita cu come salud, biba salud, train hopi, ta protege bo si bo haña enfermedad. Pero e no ta duna bo, riba ningun manera, anticuerponan prome pa proteha bo. E ta prepara bo pa wanta e sla mas mihor. E ta si bo tiki mas salud pa bo traha bo anticuerponan mas lihe y mas fuerte, pero e no ta laga bo traha nan, pero bo ta mas capacita cu cualke otro malesa tambe pa Bo por atende deal cu esey. e malesa aki. Ok. Otro pregunta, si un dama tin endometriosa, e por pasa e vacuna? Y si un persona tin weefselklieren, tambe e por pasa e vacuna? Si, endometriosa ta un enfermedad. Semper mi ta splica e otro televidente y personanan cu ta sigui nos den riba rednan social. Ora bo tende palabra endometriosa, hopi hende no sa kico ta. E parti paden, e cuero parti paden di matriz ta manifesta su mes pafo di e matriz. Esey ta endometriosa. Esaki ta los y no tin nada di haber cu bo sistema inmunologico. Ke men di e problema ta un parti reproductivo seca hende muhe so. E vacuna ta traha riba bo celnan blanco, bo sistema inmunologico, si bo por pasa e vacuna. Ok, otro pregunta. Si un hende haña su prome vacuna, pero prome cu e por a pasa su di dos vacuna, el a haña COVID. Su sintomanan di COVID tabata hopi leve. E pregunta ta si e kier pasa su di dos vacuna, si e por haña esey toch pa e tin prueba cu el a ricibi tur dos vacuna. Si. Es mas, mi ta bay mas leu. Investigacionnan a mustra cu si bo haña prome, bo haña COVID prome cu bo prome vacuna, bo tin e opcion di pasa un of dos. Si bo haña bo prome vacuna, haña COVID di dos, ainda e cifranan no ta duidelijk, nos ta recomenda bo por fabor pasa tur dos. Ke men no ta bay pa e sticker so pa bo por bia, pero pa bo proteccion, vacuna un, COVID dos, vacuna tres. Ok, e pregunta aki tambe ta un tiki relaciona cu e dos shotnan. E ta bisa cu ora cu ta worde bisa cu ora bo haña COVID lo bo ricibi un shot so. Pero toch tin persona cu haña COVID y a ricibi dos shot. Con por ta posibel y kico ta e efectonan di esaki? No, no tin ningun efecto ora bo haña, locual a wordo splica un par di bia caba, ta bo ke haña bo proteccion optimal. E proteccion optimal e bo ta hañele na modi papia cu topa e virus un be y haña bo vacuna. Pero ta cifranan y informacionnan cu nos ta hañando awor aki di ciencia. Prome cu esey nos no tabata sa, ke men a base di esey a tuma e decision pa tur hende haña dos shot, ni mas cu ba haña e infeccion. Awor aki, manera nos ta tende, tin algun otro argumento cu ta duna bo e posibilidad, cu no tin nada di ber cu bo sistema di defensa, pero por ehempel un paspoort practico cu por ta den futuro lo bo mester usa pa mustra cu bo a haña dos sticker den dje. Pero di otro parti, nos tin cu bisa cu bo por haci'e un otro manera tambe, cu cierto code di barcode cu por ta conecta cu informacion di gobierno, cu tambe por bisa bo tene persona cu a pasa door di un infeccion y el a vacuna. Ke men, laga nos bisa, e sistema mas simpel awor aki, un vacuna cu dos sticker, un hende por opta pa bisa, wel, bo sa kico, mi ke e dos stickernan ey. Pero aki un temporada den futuro, hasta esey por ta ta cambia, pasobra ta bisa, ey tene, bo tin bo barcode, riba e barcode ta poni, bo a pasa door di un infeccion y baya bo vacuna, suficiente. Si, loke nos tabata hasta pensa riba dje, mi ta comparti cu tur hende un tiki patras di cortina. Nos tabata hasta pensa si bo haña COVID, bo ta tuma un vacuna, kisas ora di bay bia, tuma un copia di bo resultado di bo test positivo di PCR. Ke men ora compania di avion of e cadena di hotel e mira, tende, b'a haña un vacuna plus b'a haña COVID, nan tambe sa cu bo ta fully vaccinated. Ke men di, tin hopi opcion. Hecho ta cu ningun di e documentonan aki no ta documentonan oficial di ningun gobierno. WHO, tanten nos ta aki ta kibrando su cabes un par di siman caba, un par di luna, con nos ta bay atende esaki na nivel mundial. Anto, nan lo duna conseho den di proximo siman, con nos ta bay atende cu e parti aki. i gobièrnunan di mundu mester bini pa implementá dokumentonan ofishal pa mustra ku bo ta vakuná kompletamente i korektamente. Ok. Nos next nos pregunta siguiente ta, un persona ku haña covid lo e por keda infektá atrobe sí òf nò? Un persona ku haña covid mes e por wòrdu infektá pa di dos be. Nos sa dje sifranan, nos atrobe e sifranan ku nos sa, por ehèmpel di di Dinamarka, nos sa ku en general tin un chèns di binti, dies pa 20% ku bo por wòrdu infektá. Pero si bo ta di sierto edat, ke men bo ta riba 65, e chèns ta bira 50%. Ke men si bo no bakuná, tin un chèns real ku bo por wòrdu reinfektá atrobe. Ok. I atrobe, pa agregá riba esei, manera mi a bisa promé tambe, si bo wòrdu infekshoná ku un variant òf infektá ku un variant, bo protekshon kontra variantnan nobo no ta optimal. Esei ta nifiká tambe ku anke ku ta un porsentahe chikí di hende ta risibí un di dos infekshon, tin e chèns ku ora tin un variant nobo ku lo bo por wòrdu infektá ku e variant nobo. Ok. Otro pregunta masha interesante ku nos a haña a drenta aki, pues si bo tin pregunta ainda, naturalmente bo por manda esaki i nos lo hasi bo pregunta. E ta bisa mi kier a puntra, bakuná no ta opshonal mas? Pasobra na inisio tabata tin tabata bin dilanti ku e no ta obligashon i ku mester respetá kada hende su desishon. Pero tiki tiki mi ta sinti e ta bai mas den direkshon di un obligashon. No ta bis'é as such, pero e preshon ta enorme pa tur hende bai bakuná. Dikon? No, wak, tin dos kos. Laga nos papia palabra kla un rato. E derechi di hasi ku bo kurpa lokual bo ke ta e derechi mas sagrado pa henter e tim di bakunashon. Nos ta respetá esei, anto nos ta defendé tambe. Hopi importante. Esei ta promé ku tur kos. Bakunashon ta un opshon, un banda di e medaya, pero mi mester duna bo e otro banda di medaya tambe. Médikamente, sientífikamente, lokual nos sa ta ku ta dos manera tin pa bo haña antikuerpo, antibody, kontra covid. Ta òf dor di haña e vírus mes òf dor di haña e bakuna. Nos sa tambe ku nos mester un grupo grandi, riba 80%, probablemente banda di 85%, ku antikuerpo den nan kurpa kontra e vírus aki. Mi ta komprendé dikon bo tin e impreshon ku nos ta purba preshoná bo. No. Nos ta purba konvensé bo pa bo ta riba mes un página ku nos kiko ta nesesario pa sali huntu for di e pandemia aki, sin obligá. Na mas ku un okashon nos di e programa a pidi pa respetá esun ku no ke bakuná. Di otro un banda, m'a duna un ehèmpel awe di un kadena di hotèl ku ta bai introdusí dentro di korto, anto esei no tin nada di haber ku nos, pa bo check in den mi hotèl, mustra mi ku bo a bakuná òf hasi un PCR tèst. E opshon ta keda na kada individuo. Nos ta respetá esei. Bo no ta ménos hende ku nos ku si a bakuná. Nos tabata ruman di otro fo'i promé ku esaki. Pero e siensia, e echo médiko no ta kambia ku nos mester yega herd immunity pa e vírus no haña kaminda di kana. Dus ta dos kos ban di otro. Mi por imaginá mi ku bo ta haña impreshon ku tin un obligashon, pero e no ta un obligashon. Bo kurpa, bo derechi. A base di informashon korekto, tuma bo desishon sin preshon. Masha masha danki Dòkter Semper pa e splikashon aki. Otro pregunta, mi ta riba 60 aña, mi a bakuná djabièrnè último i te ku awe mi tin keintura spesialmente anochi. E ta puntra ku e ta normal. Esaki ta normal? Mi ta ripití, e persona a bakuná djabièrnè ku a pasa, 2 dia pasá? Sí. E efektonan sekundario, kòrda ku nos semper ta bisa ki nos sa, ki nos no sa. Loke nos sa sigur. Averahe, un hende ku haña e efektonan sekundario, kentura, doló di kurpa, doló di skarnir, múskulo, kurpa kansá. Averahe, e ta dura un dia pa un dia i mei. Ora nos papia di averahe, ta konta hendenan manera mi mes persona ku a hañ'é 12, 14 ora i otro hende ku por hañ'é tres, kuater ora. Averahe. Tin hende ku ta hañ'é nada mes. Pues, si awe ta djadumingu, 2 dia no ta dje abnormal. Loke ami ta konsehá tur hende, ora bo pasa e averahe aki ku mas ku un dia, bo bai tres, drentando bo di kuater, konsultá ku bo dòkter di kas, paso e bakuna no ta stroba bo di haña otro problemanan ku bo salú ku tambe por kousa kentura. Dus konsultá ku dòkter di kas bandi mañan òf djamars. Ok, masha masha danki, Dr. Semper, pa kontestá. Ta great ku nos ta hañando preguntanan aki pasobra bia tin otro personanan tambe sinta ku e mesun inkietut, e mesun pregunta, e mesun dudanan i naturalmente ora ku e pregunta wòrdu hasi i e ekspertonan kontestá, abo tambe ta haña e kontesta. Pues si bo tin bo pregunta, manda nan libremente pa nos na nos página di Facebook, asina nos lo kontestá tambe tur e preguntanan aki. Te ku 9 or nos ta den e seshon aki di kontesta i pregunta i no ta riba un tópiko spesífiko, pues kualke pregunta ku bo tin, bo por hasi esaki libremente. Ningun pregunta no ta bobo, tur pregunta ta bon bini i nos ekspertonan, manera bo mes ta mira, gustosamente ta kontestá tur bo preguntanan. Otro pregunta ta, si bo tin grip òf verkoud, bo por vakuná? Jacobino? Dr. Jacobino ke kontestá? Den kaso ei tambe kos ku ora bo tin un infekshon aktualmente andando, ta bon pa bo warda e síntomanan pasa, anto manera dòkter Semper tambe a kaba rekomendá, ora ku ban bisa despues di 4 siman ku bo kurpa rekuperá, ku tur bai bo tuma bo bo vakuna kontra di COVID. Ok, nos tin otro pregunta tambe spesífikamente pa Dr. Jacobino. E persona ta puntra kuantu luna e vakuna ta keda protehá bo? E bida tambe bira di tal manera ku despues di kada 6 luna òf 7 luna lo mester keda vakuná? Si, dus aki nos tambe ta haña mas tantu resultado di e klinische trials nan ku a wòrdu konduktá, kaminda nan a wòrdu di volg pa mas ku 6 luna aki den kaso di Pfizer, ku ta demostrá ku e protekshon te ainda, dus e nivel di antikuerpo ta haltu ainda despues di 6 luna. Naturalmente, segun tempu ta sigui desaroyá, nos lo haña mas informashon pa konfirmá si por ta e protekshon lo bai dura mas largu tambe. Pero aktualmente nos tin informashon ku sigur pa 6 luna e nivel di antikuerpo por ta haltu sufisiente pa protehá kontra infekshon. Ok, otro pregunta. Di kon e variante di COVID ta haña nòmber di pais? E tin di aber ku higiena, weer, etc. Di e pais? Kon bin un variante por ta mas ta pega mas lihé ku otro? Kiko e tin den dje ku ta hasié otro, ku ta hasié diferente? Bon, e nòmber ku nos ta duna eigenlijk no ta korekto. E nòmber ku e ta haña ta hopi be ta e promé kaminda ku òf el a presentá su mes òf e síntomanan, laga nos bisa e efektonan tabata mas grandi. Kiko ta pasa ku un viro? Un viro ke reprodusí su mes. Anto, espesialmente na kuminsamentu di un pandemia, e chèns pa e viro reprodusí su mes ta ora e kambia, pasobra esei un viro ta hasi, e ta reprodusí su mes, e ta muta, e ta kambia sin kontrolá su mes. Anto, lokual ta pasa ta, ora e kambia i e por infektá dor di e kambio ei, mas lihé un hende, e ta sobreviví mas mihó. Anto, esei ta pone ku e viro ei ta bira esun mas reproduktivo i mas lihé i e otronan ku ta mas suak òf ta tarda ta disparsé di bo komunidat, pasobra esun ku ta mas fuerte ta keda, esei ta lokual un viro ta hasi. I e ta keda hasi esei, e ta keda hasi algu pa e reprodusí su mes i na sierto momento, ora tin sufisiente hende infektá den un komunidat, e viro tambe ta bai wak kon e ta resistí e sistema imunológiko mas mihó ainda. A base di esei, kada be e ta reprodusí su mes. Anto, p'esei ta importante pa mas lihé posibel nos stòp e reprodukshon di e viro ei den un komunidat i kon bo ta hasi esei, no dor di un infekshon natural, dor di un protekshon via un vakuna, pa vakuná mas lihé posibel, pa por kaba mas lihé ku e reprodukshon di e viro den komunidat. Ok. Nos tin otro pregunta, ta, esaki ta, kuantu hende a muri dor di e vakuna? Bon, na Kòrsou, sero. E pregunta aki ta hopi relevante, paso tin un miedu komprendibel dor ku vakuna ta nobo ku por ta si mi tum'é mi por fayesé di dje. Na Kòrsou sero. Nos no ta konsiente, na nos kuminsá ku esaki, nos vakuna, niun vakuna no ta santu. Niun vakuna no ta 100% safe. Nos sa sigur di un den kada 100 mil ku por haña un reakshon alérgiko asina severo ku por fayesé di dje. Nos sa esei. Nos ta buskando e un òf dos hende na Kòrsou ku por haña esaki. Hecho ta tambe, dor ku nos sa esaki, na kada sentro di vakunashon nos tin médikonan para ta opservá durante 15 minüt pa si bo haña un reakshon asina severo, reakshon anafiláktiko, nos ta sigur ku nos tin tur kos in place na medikamento, médiko, ambulans, pa skapa bo bida. Dus na momento aki, no tin indikashon ni di investigashon sientífiko, ni di otro paisnan ku hende a muri na man di e vakuna. Hecho ta asina, ku nos ta keda monitoreá, nos ta keda skrutiná e vakuna aki i tur otro remedi ku nos ta duna, mesun, ku mesun fervor, paso den bida bo no tin garantia. Na momento nan aki, na Kòrsou, sero. Distinguí tambe, mi terminando, si un hende a muri pa motibu di vakuna òf un hende a muri despues di vakuna. Anto, esei tambe ta un kos pa nos tene kuenta kuné, pasobra hende lo keda bira malu, keda fayesé despues di kada algu ku nan hasi den bida diario. Ok. Danki, Dr. Semper. Un persona ku ta usa clopidogrel, kiko e mester hasi promé ku e vakuna? Clopidogrel. Clopidogrel. Ah, ok. Si, esei ta un antistolling, ta un remedi pa hasi remedi delegá. Tur hende ku usa remedi pa hasi sanger delegá, nos ta pidiendo un sita via call center, hopi simpel pa nan instrukshon. Den kaso aki, instrukshon hopi simpel. No tum'é e dia ei, e dia promé bo ta tum'é normal, bo ta vakuná, anto bo ta tum'é un ora despues ku bo vakuná. Ok. Si a detektá e variante di India na Sint Maarten, ki dia ta sera airport pa hendenan for di Sint Maarten? Despues ku e drenta Kòrsou i manda nos, kaminda nos ta awe? Ami ke hasi profesor Duits un pregunta den esaki. Kon peligroso e variante di India ta, te pa nos disidí ku nos mester sera airport? Esei mi ke sa di profesor Duits. No, te ainda nos no tin sufisiente informashon. Pasobra tur hende ta relatá e komplikashon òf e mutashon di India na e susesonan ku ta pasando awor aki na India. Pero India ta un pais ku no a implementá ningun public health measure manera nos a hasi na Kòrsou, lockdown, etc. Ke men ainda siensia tin ku prueba ta kiko e problema ta i si a dado kaso e mutashon di India ta mas fuerte ku esun ku nos tin awor aki. Ke men nos tin ku warda trankil i rustig pa wak pasobra e situashon na India no ta un refleho di e mutashon, pasobra nos sa, di siensia ta mustra nos, ku e persentahe di e mutashon aki den henter populashon ku tin na India ta sumamente chikitu, pues tur e komplikashonnan ku nos ta wak den henter pais tin un grado grandi di ber kon e pais a tene su mes na tur e reglanan i nos tin ku bisa tambe ku India na e momento aki e persentahe di vakunashon na India ta 2% so. Es desir, tur e kos por kontribuí na tur lokual nos ta bezig ta wak na televishon En kambio- i no mester ta e mutashon ei. En kambio, aki na Kòrsou nos ta na kuantu porshento? Nos ta na Si, no. Awor aki nos ta, na mi pensa un ratu, 40 mañan nos yega 70, 70 mil hende. Si, pasobra nos ta yegando mitar, 40, nos ta yegando 50%. mitar di nos poblashon kompleto, si bo konta e indokumentadonan tambe, ta 70.000 gedeeld door 175.000 maal 100. Ke men mi ta schat mas o ménos banda un 40%. 40%, si. Pa bai leu. Un reken, na pone bas un rekensommetje, Dr. Sí, Sam. sí, sí. No, no, no. Pero ainda na casting e calculator. Anto ami ta duna sifra, anto nan ta bai wak. Pero un tiki na foi mi kabes, mi ta, mi ta scatu te banda na nos ta. Ok. Otro pregunta. Pa kon largu un hende ku a bakuná ta protehá kontra di e virus di Covid? I dòkter ta premirá ku riba término largu nos mester keda bakuná, dus kada periodo di tempu pa asina keda protehá? Sí, dus Dòkter Jacobino? Esaki ta paresido na e pregunta ku ta tin anteriormente kon largu e antikuerponan por keda den bo kurpa. Anto awor aki tin indikashon ku sigur pa seis luna tin sufisiente antikuerpo ku por duna protekshon. Dus esei ta nifiká tambe ku sigur pa seis luna lo bo no tin mester di un di dos shòt. Pero ban bisa ku variantenan nobo kuminsá sirkulá, anto esei ta e kaso ku nos ta mirando ku e variant di Sur Afrika ta bes ta sirkulá vários kaminda. Anto e protekshon di e bakunanan ku tin awor aki, anke nan por duna algun protekshon kontra e variant sur afrikano, e protekshon no ta optimal. Dus awor aki tin diferente kompania ku ta bes ta traha a adaptá nan bakuna pa por protehá mihó kontra e variantnan aki. Dus, bo por bin haña bo ku aki seis luna por ta tin un bin bakuná, pero ku un bakuna ku ta protehá bo kontra un variante nobo. Sí, Mi, Dòkter mi ke Semper? djis añadí, Claro. lokual nos sa awor aki nos sa awor aki. Nos ta bezig ta deal ku mal, naturalesa. Ki kurva i fastball naturalesa ta bai tira riba nos, nos no sa. Lokual nos sa awoki ta lokual nos sa, kiko e bakuna di awor aki por nifiká pa nos awor aki na Kòrsou, na mundu, pa yuda nos sali for di e pandemia. Ta p'esei nos ta bisa, aki seis luna nos no sa, pasobra nos ta dependé di ki direkshon Naturalesa tin ku bai meskos ku nos ta dependé ora un orkan ta bin, ki direkshon e ta bai kue, si e ta bin seka nos òf e ta kita mas pa nort. Nos un por pronostiká tur kos. Ya. Tin otro pregunta. Ta bisa tin papia ku tur hende di Pfizer tin ku bakuná mañan. Ta bèrdat e kos ei? No, tur hende no. Nos a muda di Marina Bases Parera pa WTC. Anto mañan entre mitar i ocho pa dos or nos ta welcome tur hende di Pfizer pa nan di dos bakuna na WTC. Pero no ta tur hende, pasobra ta miles i miles di hende, nan ta mas ku 4000 ku ta e kapasidat ku nos por handle un dia na WTC. Dus sigui loke bo tin riba bo konfirmashon di sita. Den e próksimo dianan aki, si mi no ta erá ta te ku kuater di mei, nos ta bakuná e di dos Pfizer na WTC, pero no ta tur. Ok. Na Merka un persona ku a kontagiá ku e Covid 19 un par di luna pasá ta haña e di dos dosis di bakuna sin ningun problema. Dikon na Kòrsou ta haña un dosis so? Esei tin ber ku e programa gewoon ku nan tin na Merka. Si bo kompará kon Merka su programa di bakunashon ta, ta pafó bo ta kore yega den un outo haña bo bakuna i e registro ta totalmente otro. Ke men nan no por tene konsiderashon ku sierto kos ku e sistema ku nos tin na Kòrsou ta un sistema ku ta traha sumamente bon, kaminda bo tin e kosnan registrá. I na Merka nan ta bisa wèl nos no sa, pues laga nos hasiele pasobra nos no por registrá e kosnan manera Por ehèmpel na Kòrsou e ta wòrdu registrá. Mi ke duna añadí, Sí, si bo a na Merka tin e drive thru. Hendenan aki no ta gosa di e 15 minüt ku nos ta hasi kinan. Nos ta pidi bo sinta 15 minüt pa nos take care di bo pa Kòrda bon, tur e 15 minüt ku hende ta sintando awor aki, no, ta pa nos buska dos hende rònt Kòrsou pa e dos hende nei no pasa nan nada. Na Merka no. Tuma bo bakuna, sigui den bo outo, anto kon ku para keda? Esei no ta e programa di Kòrsou. Nos ta hopi mas kouteloso. Nan tambe nan chèns ta hopi chikitu ku hende ta algu ta pasa na hende, pero nan ta skohe pa ta ménos kouteloso. Ami por papia pa nan, nos ta papia pa nos. Ja, e ta duidelijk. Dòkter Jacobino, tin un alternativa pa e bakuna? Nan ta puntra si tin un alternativa pa e bakuna. Un alternativa pa e bakuna. Ban bisa tin diferente opshon ku ta wòrdu investigá pa por duna protekshon. Bo tin un bakuna ku ta train bo sistema inmunológiko pa e por protehá kontra un infekshon, pero tin. terapianan ku ta focus riba antikuerpo, ban bisa ku ta duna un antikuerpo, esei ta yuda bo protehá un hende e momento ku bo dun'é e antikuerpo, pero e no ta train su sistema inmunológiko pa despues ku e antikuerponan e bai, su sistema inmunológiko mes por kombatí un infekshon. Dus, sí, tin tin alternativa, pero e alternativa pa train bo sistema inmunológiko mas mihó ku ta posibel ta pa medio di bakuna. Ok. E pregunta ta, ken ta responsabel anto si algu bai robes aki un aña of dos aña pa loke ta trata e efectonan secundario di bacuna? No, mi, mi por responde esey. Tin, tin dos cos. Den mundo medico cientifico, nos ta hisa nos dos man, anto nos ta bisa bo nos ta haci tur nos best pa yuda bo sali for di e problema aki. Pero nos lo tin cu deal cu e realidad di bida cu nada no ta sigur. Esey tambe ta un berdad. Ken ta responsabel si algo bay robes ora bo usa paracetamol? Ken ta responsabel pa e avion cu bo ta den cu e cay? E piloot ta haci su best pa tene e avion na laira. E compania farmaceutico ta traha e miho remedi posibel. Na e momentonan aki nos no tin niun indicacion. Un indikashon nos tin sigur, kiko Covid ta hasiendo ku nos poblashonnan na mundu awor aki. Te awor aki nos tin e solushon aki. Na momento ku nos haña mas, nos lo bin kuné. Pero na e momento aki ta esaki ta e solushon, ta esaki ta nos opshon, anto nos ta hasi nos bèst. Nos no ta premirá problemanan grandi, pero si esei pasa, bida no tin niun garantia 100% aden. Ok, nos tin mas preguntanan. Hendenan ku ta drumí den CMC, bosnan ta pasa nan tur e bakuna? E hendenan ku ta drumí den CMC ku tin covid, mi ta suponé? Korekto. Nan nan tur tin ku warda por lo muy ménos kuater siman despues ku nan tèst sali positivo. Pasobra nan, si nan no ta bakuná, i mayoria, gran mayoria, no ta bakuná, sino nan no tabata drumí den CMC, nan ta warda kuater siman despues ku nan tèst a sali positivo i nan no mag di tin símtoma. Anto no ta ku nos ta pasa nan e bakuna, nò, e ta un opshon pa nan tambe. Anto esei ta despues ku nan sali for e hòspital, nan por tuma e desishon ei i pasa Boluntariamente serka nos. Pues e kontesta ku nos ta pasa hende zomaar den CMC bakuna ta no. Ok. Un persona ku tin G6PD defisiente por tuma bakuna? G6PD ta un un enzim den bo selulanan kòrá ku ta sòru pa bo traha pa bo protegé bo selulanan kòrá mas mihó posibel kontra sirkunstansianan laga nos bisa ku ta pone nan bou di strès. No tin ningun motibu pa bo no bakuná, pasobra esei no tin nada di ber ku bo bakuna i ku kualke efekto ku e bakuna por tin. Ok, masha masha danki Professor Duijs pa e kontesta aki. Nos tin un otro pregunta. E ta bisa, ta bèrdat mi por pèrdè mi defensanan despues di tuma e bakuna i ku e defensa ku keda den mi kurpa òf a wòrdu krea Lo reakshoná solamente riba covid i mi ta pèrdè defensa pa otro tipo di malesa? Dòkter Jacobina of Dòkter Semper, si? No, esei no ta korekto. E bakuna únikamente atrobe loke ta hasi ta e ta train nos immuunsistema. Sea nos por haña e train pa medio di e vírus kual no ta train nos solamente pero e ta duna nos un bon shòk tambe, òf nos por train nos sistema inmunológiko ku e bakuna ku Ta sòru pa nos por tin e protekshon kontra di infekshon despues, pero ku no ta hasi nos kurpa malu manera ku e vírus si ta hasi. Ok, masha masha danki. Nos ora a bai laga nos rápidamente, pero nos ta sumamente kontentu ku nos por a kontestá bastante pregunta. Sumamente kontentu ku nos ta tin nos ekspertonan huntu ku nos pa por a aklará tur e dudanan i ku tabatin den nos komunidat. Naturalmente, bo por sigui manda bo preguntanan pasobra nos lo sigui ku seshonnan manera esaki. Nos ta sigui informá pueblo di Kòrsou den e temporada binidero. Bo por sigui konta ku Gobièrnu di Kòrsou pa duna informashon riba e tópiko aki di bakuna. Dus nos ta sigui follow up ku bo preguntanan tambe. Pues sigui manda nos e preguntanan riba nos Facebook i pa asina nos lo trata esakinan den seshonnan siguiente. Masha masha danki pa a sintonisa, danki pa manda bo preguntanan y naturalmente un danki special na nos expertonan cu tabata hunto cu nos contestando e preguntanan aki. Dòkter Duits, danki, Dòkter Semper, Dòkter Jacobino, masha masha danki. Y na masha masha danki pa a sintonisa, pasa un feliz anochi y un bon siman. Tur cos bon.